Nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw kabu gara chyeju hpring tsup nga malit ga law. Dai hpawt gaw shakawn ai hte law htam ai de ngu ai ga baw la nhtawm, wenyi sak hkrung lam a matu n-gun atsam hkam la woi na nngai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Npawt la da ai chyum ga hti na re. Kolose ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2 kaji 7. Shi hta e ru jung nna gaw da nga ai hte, nanhte sharin achyin la ai hte maren, nanhte a makam masham hta ngang ngang hkang hkang rai nga let, dai hta e shakawn kungdawn ai hte law htam wa mu. Ndai chyum ga gaw, Yesu Hkristu e hkap la kamsham ai masha hkum ngau shagu hpe hkan shatup na matu, hkan shatup nna akyu hkam la lu ai ni tai na matu, shadut jahkat nga ai ga dwi ga sau mungga langai re. Grin nga ai Karai Kasang a Hpung, lamu ga htum hkra galu kaba wa ai Hpung, katsan ga a chyinghka ni hpe dang kau lu ai Hpung, sumsing lamu na mungdan a sumsaw ni ap da hkrum ai Hpung, Hkristu Yesu a Hpung hta sadi dung maju jung nga ai hte, shi a nsen madat nna shi hpang hkan nga ai anau ni, dai hta e shakawn kungdawn ai hte law htam wa mu ngu ai lam rai nga ai. Tsun matsun da ai hte maren, shakawn kungdawn ai ni tai lu na matu gaw, chyeju dum ai myit rawng ra ai. Chyeju dum ai myit prut pru wa lu na matu gaw, chyeju dum hpa lu da sai hpe hkawn hkrang ra nga ai. Ga shadawn, ram ram sawng ai ari hkrum ai baw amu tawt lai hkrup ai mara hpe shalawt ya hkrum ai rai yang, yawn na kun, kabu na kun, ngu yang, kabu na re. Matut na dai zawn tinang e shalawt ai lam galaw ya ai wa hpe chyeju n dum na i? Chyeju dum na i? Ngu yang, chyeju dum chyalu rai nga ai n rai ni? Karai Kasang gaw Yesu Hkristu a marang e anhte shinggyim masha ni a matu galaw ya ai lam gaw, htani htana prat dingsa jam jau chyum sha nga na kaw na hkye hkrang shalawt la da ai lam re. Hebre daw kaba 8 kaji 12 hta tsun da ai lam mung, mara tawt lai hkrup ai ni hpe matsan dum la ai, yubak hpe bai n dum ya sai, malap kau ya sai, Hkristu hku nna shaprai kau ya sai, htani htana jam jau mat na ari kaw na hkye hkrang shalawt la sai. Dai amu hpe hkap la kamsham ai ni yawng, kamsham ai kadai hpe mung dai lawt lam jaw ya sai, dai lawt lam hkam la lu sai. Dai majaw, Kolose daw kaba 2 kaji 7 hte gaw gap ya nga ai lam gaw, nambat langai, shi hta e ru jung nna gaw da nga na lam re. Lachyum gaw, Hkristu Yesu hta ru jung nga ai lam rai nga ai. Kolose daw kaba 2 kaji 6 kaw tsun ai hpe anhte yu ga nga yang mung, Yesu Hkristu hpe hkap hkalum la sai hte maren, Yesu Hkristu hta e hkawm nga na lam gaw, Yesu Hkristu hta e ru jung nga ai lam rai nga ai. Nambat lahkawng, sharin achyin la ai hte maren, makam masham hta ngang ngang hkang hkang rai nga na lam rai nga ai. Dum wa ai lani mi kaw na, dai ni ten htu hkra mu la na la ai lam ni, tinang nan hkaja lu sai lam ni, sharin achyin la ai hte maren, hkap la kamsham ai hta ngang ngang hkang hkang rai nga na, tsun matsun da nga ai. Dai Madu hpe kamsham nna hkan sa ai lam hta e, shakawn kungdawn ai hte law htam wa mu, nga ai hte maren, dai hta e shakawn kungdawn ai hte, lam shagu hta law htam rawt jat galu kaba wa ga law, ngu nna n-gun atsam woi la nngai. Yawng a ntsa chyeju hpring tsup nga malit ga. Shinggyim shagu garai chyeju hpring lup rat nga ai, dai ni ten du hkra sak hkrung lu ai chyeju gaw, na a chyeju re hpe lai chye lu. Chyeju ni hpe hti yu let, ngai shakawn nga na, jan pru jan shang chyeju shakawn let ngai sak hkrung na. Oh, Karai chyeju. Madu nang chyu sha, nye a asak hkrung lam rai nga. Chyeju Madu, chyeju jaw ai wa. Chyeju ni hpe hti yu let, ngai shakawn wa na. Jan pru jan shang chyeju shakawn let ngai sa hkrung na. Oh, Karai chyeju shakawn. Hkying ten shagu Karai chyeju hpring gubrat nga ai, dai ni dan du hkra, sak hkrung lu ai chyeju gaw, na a chyeju re hpe ngai chye lu. Chyeju ni hpe hti yu let, ngai shakawn nga na, jan pru jan shang chyeju shakawn let ngai sa hkrung na. Oh, Karai chyeju shakawn. Hkritung kaw na ya ten du hkra lam matsun wai wa, Madu nang chyu sha, nye a sak hkrung lam rai nga. Chyeju Madu, chyeju jaw ai wa. Chyeju ni hpe hti yu let, ngai shakawn nga na. Jan pru jan shang chyeju shakawn let ngai sa hkrung na. Oh, Karai chyeju shakawn. Chyeju ni hpe hti yu let, ngai shakawn nga na. Jan pru jan shang chyeju shakawn let ngai sa hkrung na. Oh, Karai chyeju shakawn. La la la. Oh, Karai chyeju shakawn. Anhte hpe tut nawng ai bau sin ya Karai Kasang e,